Njengoko sesiphakathi kwinyanga yamanina kweli, igqiyazana UKhabonina Malindisa wasePitoli lithi lifumana umceli-mngeni njengebhinqa kwishishini lokulungisa iinqwelo-mafutha ekukhonya kulo amadoda ubukhulu becala. Lenzwakazi nogxa wayo baaqala kancinane kweli shishini, kodwa ngoku banabasebenzi uninzi lwabo ngamadoda. Njengoko abasegoqweni ngo-1956 babesadulela ukupasiswa kwamapasi ngurhulumente wengcinezelo, kodwa ngoku sidibana negqiyazana uKhabonina Malindisa ojijisana neshishini ekuxhaphake kulo ubukhulu becala amadoda. Ngena nathi sive amahlandinyuki ahlangabezana nawo kweli shishini. Ungacala unganawe King Capital kuba nzinyana ukuthi ukwazi ukubhadala abasebenzi, ubhadala i-building, ubhadala wonke ama-bills afunekayo ukuthi ibhizinisi ichubekele phambili. UKhabonina ona-32 iminyaka ubudala wasifunda kukhokho wakhe isakhono sokuba ngusomashishini, wawa evuka de waba ulapha kunamhlanje nje. Omnye wemiceli-mngeni kukujongelwa phantsi njengebhinqa kolu hlobo lweshishini. Uma baletha iimoto mostly and bese bathola mina kuqala then bazobuza ukuthi nawe uyakwazi ukulungisa imoto, bese ngiyachaza ukuthi hayi cha mina ngilungisa imoto kepha nginabantu bami abazolungisela le imoto zenu. Silungisa imoto, silungisa ama-truck, amabhasi, imoto ezincane, ama-engine, ama-gearbox, ama-diff, senza i-service, senza ne-diagnostic. Yena ukwicala lokukhulisa ishishini ze abasebenzi abasixhenxe abakufundeleyo ukuba ziinjineli balungise iintlobo-ntlobo zeenqwelo-mafutha. A good boss, she won't shout at us, so I'm happy of that because if someone shout to you, you end up you get disturbed. UKhabonina umane ukunkqonkqoza kwii-ofisi eziquma amashishini wabantu abatsha ngezimali, kodwa abuye elambatha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya ePitoli.